Кху даьхкар баьхьан дийца шуна. Ницкъаллин структурашкахь болх бинчу шуьйтарчу Арсунукаев Ахьмадан гергарчара чӀир кхайкхийна шина доьзална: ХалитовгӀарна а, НаурбаевгӀарна а. Туркойчохь веха оппозицин блогер Халитов Хьасан Наурбаев Рустамца цхьаьна Истамбулерчу шен доьзална тӀелеттера, зуда шо кхаьчна йоӀ юьйр ю бохуш, чӀагӀдо экс-полисхочо. Оха хӀинца хьан зуда, йоӀ а дӀакарчадо хьуна, хьалха юха хьо а дӀакарчо, хьо болх бина олуш. Нохчийн Ӏедалхой камерна хьалха луьйш сийсаз де бохуш хиллера цуьнга. Яьржинчу видео тӀехь божарийн тоба шайла Арсунукаев а волуш, Халитовна, Наурбаевна гергарчийн керта а оьхуш, шогачу кепехь дӀахьедо, шаьш царна чӀир кхайкхош хиларх. Ӏедалшкахь йолчу Инстаграмерчу аккаунташкахь и тобанаш цаьрга оьхуш, кеп-кепара яьхна дика монтаж йина видеош зорбане яьхна. ХӀара гӀуллакх шуна дуьтур дац, цунах жоп доьхуш арабевлла тхан нах. Шайга дӀа ца хьедина ма бахалаш, шу кӀант вуьйр ву. Тхо царна тӀе ца кхехьа, со воцучу кхечу вай шайтӀа хӀаллакдахь, жоп шуьгара доьхур ду. НаурбаевгӀеран цӀийнах болчу къаношна тӀе мохь а хьоькху Арсунукаевс. Халитовна къеначу дега вистхуьлуш экс-полисхочо къотӀалгӀайна ву хьан кӀант олу. КъотӀаллин хӀума ю, аса стаг боьрша хилча, ша тӀе вогӀу аьлла волу стаг. АрсунукаевгӀеран цӀийнах болчу наха масийттаза хьахдо, Хьасанна кхо йоӀ хиларх шайна хууш ду олий. Иза-м карор ву, хууш ду и цигахь вуйла. Цо динарг оха дуьтур дац цунна. Долу дуьненна цо лелорг хууш хилча, интернетехь гуш хилча, шуна хӀунда ца хаьа? И каро аьтто ма бу шу, цига дӀа ма даххана. Тхуна хаьа цуьнан бераш дуйла. Тхайна оьшург тхуна хиъна аьлла вистхуьлу блогерна Халитовн дега гулбеллачарех цхьаверг. Цхьана кепехь хӀоттийначу сценарица ду шина видео тӀехь гуш дерг. ХалитовгӀеран, НаурбаевгӀеран хьалхара нах бу хьалхе дуьйна шай-шай рагӀош кӀел гулбелла, АрсанукаевгӀар ларбеш. Видео кхайкхамехь Арсанукаевс чӀагӀдо, байначу беттан 20-чохь тӀелатар дира шена Истамбулехь, ткъа шолгӀачу дийнахь хьевш долчу некъаша Нохчийчу юхаван аьтто белира шен бохуш. Ткъа чӀир кхайкхо сацам хилира цунна хӀинца ши кӀира даьллачул тӀаьхьа. Къамел дуй, ша боьрша волу стаг дагадац. Security Turkey Telegram-каналан администраторхоша хетарехь, дукха хан йоццуш Туркойчохь кхечу кадыровхочун еттарна дуьхьал нохчийн Ӏедалхоша делла жоп ду иза. Де хьалха Халитовс дӀахьедира, шен да а, ваша а лачкъийна вигарх. 75 шо долу ГӀани, 46 шо долу Рамзан суьйранна шайн цӀера лаьцна дӀавигнера. Цул совнах лаьцна Нохчийчу юхавигна Москвахь вехаш хилла Халитовца шалвина ваша Хьусайн а. Кавказ.Реалиига цунах лаьцна дийцинера ша блогеро Халитов Хьасана. Туркойчохь вехачу оппозицин блогеро Халитов Хьасана дӀахьедора, Нохчийчуьра шена кхерамаш тийсарх а, шена дӀовш дала гӀертарх а. Цул хьалха бизнес лелош вара Халитов Гуьржийчохь. Ткъа стохка оьцучу эфирехь Путин Владимир сийсазвинчу журналистан Габуния Георгин кӀело ярца гӀаттийначу гӀуллакхехь теш вара иза. Маршо радионо яздира, муьлш бу ца хууш наха гӀиттина Истамбулехь Нохчийчохь ницкъаллин структурашкахь эхачу заманчохь болх бина волчу мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан агӀончан. Хетарехь, цуьнан цӀе ю Ӏабдурахьман. Security Turkey Telegram-канало бинера цунах лаьцна хаам. Де хьалха зорбане яьккхинчу видео тӀехь гуш дара 40 шо хир долчу цхьана стагана масийттамо етташ. Титраш тӀехь яздора, даймахка берза луучу Туркойчуьрчу нохчашца иза уьйрашкахь волу масех шо дара, церан проблемаш ша луьстур ю аьлла тӀелаьцнера цо бохуш. И нах Нохчийчу дӀабахча дӀалаьцна хиллера. Ролик тӀехь хозуьйтуш ду телефонехула дина къамел. Дийцарехь, иттинчо боху, Кадыровн Ӏедалехь 17 шарахь болх бина ву ша. Муьлш бу ца хуучу наха бекхам бина вай балехь долчу къомах, яздина блог лелочара. Кавказ.Реалиин корреспондентца хиллачу къамелехь блогерша аьлла, нохчийн деза де дара иза, дукхахберш баккхий буьйш бара, хӀунда аьлча кадыровхойх сингаттам баллалц нохчийн доьзал бисина бан а бац ала мегар ду бохуш. Хьалхо хаамашкахь яздора, шаьш шайн махкахой кхерамаш туьйсуш кадыровхойх, Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисийн белхахой Ӏалашбархьама, Нохчийчуьра масех вахархо вовшахкхетта бохуш. Нохчийчуьра Туркойчу оьхучу полисхойх, уьш бахкарна Ӏалашонех, хьенан ларлаца хьийза уьш хаьа Ӏалашонца Security Turkey аьлла цӀе тиллина Telegram-канал кхоьллинера диаспоран векалша. 2010-чу шарахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана чӀираш йитарна Ӏалашонца леррина комисси кхоьллина болх байтинера нохчашна юкъахь. 2011-гӀа шо чекхдолуш цо дӀахьедира, чӀираш кхайкхорца доьзна проблема дӀаяьккхина ша аьлла. Ӏедалша чӀагӀдарехь, цу комиссин декъашхойн аьтто белира, шерашкахь схьадогӀуш хиллачу 451-гӀа дӀадерзо. Ткъа меттигерчу бахархоша дийцарехь, бертаза нах маслаӀате бохуьйту цара.